Yo esta armando mi colección. ¿Y tú? Corre a tu tienda por la mejor selección de gomas de mascar Adams y échate el mundial a la bolsa. Pemex. Emergencia nacional. Emergencia nacional. Emergencia nacional. No apague su televisión por ningún motivo. Por favor, escucha el siguiente mensaje. Se ha visto avistamientos de un parásito o mutante con alas de ángel. Aún no se sabe de dónde viene. Lo que sí es obvio es que ha causado múltiples destrozos en todo México y ha causado que México esté al borde de ser destruido. Se les recomienda a las personas estar en sus casas y no salir hasta nuevo aviso. Transmisión finalizada. Transmisión finalizada. Hoy no hasta el Freeman